Baba. Sir, এটা কোন জায়গা, কোনটা হয়েছে? নেওরামুরা। নেওরামুরা, কোন জায়গা? এটা তেবান্দাল বাজারের দক্ষিণ দিকে। কোন ডিস্ট্রিক্ট পড়ে এটা? এটা মেলাঘর। মেলাঘর। না, আপনারা কোন ফায়ার সার্ভিস থেকে আইছেন? আমরা মেলাঘর থেকে। মেলাঘর। কি হয়েছে? কি হয়েছে? ও তো স্কুলের একটা পুকুরের ভিতরে, মানে, রিং করার ভিতরে একজন পড়ছে। রিং পড়ে? একজন পড়ে, তিনজন পড়ছে। তিনজনই উদ্ধার করা হয়েছে এখন? তিনজন উদ্ধার করা হয়েছে। এখন তারা সব, এই, তিনজনই উদ্ধার করা হয়েছে? হসপিটাল বাড়ি গেছে, হসপিটাল। মেলাঘর হসপিটাল। মেলাঘর পরিশোধন করবো না? পরিশোধন করার পরে কোন জায়গা কাটি দেওয়া হবে পরিবারে? বুঝলাম না। পরিশোধন করার পরে পরিবারে দেওয়া হইব তো? হ্যাঁ, হ্যাঁ, এটা দিয়ে যাবে। কোন সময় তারা পড়ছে? কোন সময়? এই তো আমরা আসি প্রায়, আমরা তো আসি প্রায় এদিকে রাস্তা কত খারাপ। তবু আধা ঘন্টা উপরে লাগবে আমরা আসি তো। আধা ঘন্টা? কলপাড়া পরে মানে আসি, আধা ঘন্টার উপরে লাগবে। তিনজনে আহত? আসি আধা ঘন্টা লাগবে, এদিকে মনে করো আধা ঘন্টা, প্রায় 1 ঘন্টা। হ্যাঁ। প্রায় 1 ঘন্টা। প্রশাসন এসেনি? তো আপনারা স্যার? আমরা তো লোকাল তেবান্দাল থানা স্টাফ আছে। হ্যাঁ, তেবান্দাল স্টাফ আছে, পুলিশ না? আচ্ছা। আচ্ছা, আর আপনার নাম? শুক্রমণি মুরা সিং একজন। বয়স কত হবে? 40। আচ্ছা, শম্ভু কুমার দেববর্মা, বয়স 32। আর অশোক ত্রিপুরা, বয়স 17। অশোক ত্রিপুরা। যে 17 বয়স তার বিয়া হয়েছে নি? হ্যাঁ। যে 17 বয়স তার বিয়া হয়েছে নি? এটা আমি কইতে না। কইতে পারেন না। আর দুইজনের 32 আর একজন 25। 40 একজন, 32 একজন, 17 একজন বয়স। এটা অনুমানিক আর কি, হ্যাঁ, হ্যাঁ। আন্দাজে বলেছে। স্যার, আপনার নাম? আপনার নাম? আমার নাম লিংফারম্যান নিধি দাস। এবার তিনজনে উদ্ধার করা হয়েছে না? হ্যাঁ, তিনজন। ঠিক আছে, ঠিক আছে, sir, thank you, sir. Tini ni koktwma belai no manjani kok khapang takhuk tei bukhuk song. Tini Uttor Teiwandal kamini Neuramura kaisa rwngnok. Aro jagao kaisa ring kuwa tongo kwcham, belai kwcham wngjak. CPM amol phoro je ring kuwa tangjakmani a ring belai mwnam kosok. Tamni hinba aroni amchaini je Neuramura kamini chini Tiprasa khoroktham tini langma rikha. Bahai khe himale hapang phaibo hapang kwrwi swk. Amchaio neta MLA hinjaknai rok tongwi bo kwrwi swk. Mungsa bono hapangni sep sap maya ni bagwino o Tiprasa rok tini ni jorao langma arikha na khoroktham. Bon kamio twini bagwi sep sap kwrwi hapang mungsa riya borokno. Lama kwrwi, twi kwrwi, chwng pherang kwrwi. Aboni bagwino masing 32 bosor, 31 rok omo hai rok naina. Khoroktham chini Tiprasa takhuk song. Tini kaisa jagao no ring kuwa bisingo langma thwi arikha borokni. O thwinai rokni, o khoroknwi bupha hinjaknai rok, borokni bwsa, bwtwi rok, bihik rok, borokni thinang bahai wngnai. O borokni bwsa rok tamo wngnai, borokni thinang. Aroni neta MLA hinjaknai, aroni je o amchaini, Neuramura amchaini je leader hinjaknai rok, biyang kwma bai norok. Election chongmari gana hwnkhe no kami kami le gurlaijak bro. Door to door camping khailaio, vote ridi, vote ridi. Twi ma rinai, twi ma rinai, current ma rinai, chwng pherang ma rinai, lama kaham khai ma rinai hwnwi khorang chirilaimani. Buko norokni. Ang tini belai jolikha, tini belai kha khamo ang. On the spot o thangwi tini chini Tiprasa rok khoroktham thwimani. Tei wandalo hor putharnai brigadier rok tongkha hwnkhe, hai khe ba fire service tongkha hwnkhe le, o borokno kisale narwk mankha mung borokno. Aswk kwchalma Melagorni hor butharnai brigadier rok, hai khe ba fire service, borok aswk kwchalmani thangwi si o Neuramura rwng nogo thangwi si borokno nainani, on the spot thangwi. Bwswk kwchal wng tongkha na, bwswk kilometer. Mungsa phano sep kwrwini bagwino chini Tiprasa rok thwinani bagwi omo hai wngna nango. Neta, MLA, aroni je kamini leader hinjani rok mungsa bebosta khlai maya. Hapango mungsa sep khlai maya. Abagwino chini Tiprasa rok kwpalo birman kakya. Borokni talika belai hamya chini Tiprasa. Chini neta, MLA, chini leader khasiyani bagwino hapango mungsa sep sap rimani bagwino chini Tiprasa rok kosto le manna. Tini borok omo hai khe thwina nangglak khamung. Hor butharna brigadier gana o tongkha hwnkhe thwina nangglak khamung. Twi ni bebosta kaham tongkha hwnkhe o amchaio o chini Tiprasa khoroktham, Ashik Kumar Debbarma, Ashok Kumar Debbarma, Shambhu Kumar Debbarma, sorry, Ashok Kumar Tripura, siklabo Shambhu Kumar Debbarma, Suklamoni Murasing, o chini takhuk khoroktham thwina nangglak khamung. Chwng pherang bebosta, twi ni bagwi bebosta, tei lamani bagwi bebosta tongkha hwnkhe chini Tiprasa rok o khoroktham thwina nangglak khamung. O leader hinjaknai rok khasiyani bagwino thwina nango. Ang teibo mangpili phunukna bagwi chaitongnai, naitongdi chini mangpili bo.